Assalamualaikum sahabat semua. Ini ya, kami mau berbagi pengalaman apabila kami berdahak atau baduk berdahak. Ini yang kami lakukan, kami selalu membakar jahe. Setelah matang kita kupas, lalu kita geprek dan terus masukkan ke dalam gelas. Tambahkan gula jawa, tambahkan air panas, lalu kita aduk. Setelah itu kita bisa meminumnya selagi masih hangat ya. Pasti badan akan terasa enakan. Coba untuk beberapa hari dan rasakan hasilnya. Selamat mencoba. Terima kasih.